Prynhawn da pawb, a chroeso I sesiwn mathemateg safon uwch pnawn 'ma gyda Dr Price o Ysgol Bro Teifi. Na I trosglwyddo chi nawr draw I Dr Price a mwynhewch eich sesiwn. Diolch yn fawr iawn I chi. Wel, bynawn da I chi gyd, a chroeso i'r drydedd sesiwn sydd gynnon ni fan hyn yn edrych ac yn crynhoi chydig o elfennau o'r cwrs safon uwch mathemateg. Heddi, be dyn ni'n mynd I fod yn edrych arno fe yw calculus, ac be dyn ni eisiau gwneud yw atgyfnerthu technegau differi ac integri. Felly, nawn ni edrych ar chydig o enghreifftiau lle mae angen datrys problemau sy'n gofyn I ni I differi ac I integri. Felly, nodyn cyflym i'ch hatgoffa chi. Dyn ni ar hyn o bryd ar y sesiwn rhif 3. Mae gwybodaeth am yr ddwy sesiwn gyntaf ar-lein, ac yn yr wythnos olaf, yr wythnos nesaf wedyn, mi fyddwn ni'n symud ymlaen i'r bedwaredd sesiwn a'r ffracsiynau rhannol, ond gyrhaeddwn ni rheina yn y man. Felly, gadewch I ni edrych ar yr enghraifft yn fan hyn. Be sydd gynnon ni yw dwy ffwythiant. Mae gynnon ni x wedi godi i'r pŵer 4 yn ogystal ag ln x yn fan hyn. Ac oherwydd hynny, mae rhaid ni ddefnyddio rheol y lluoswm. Felly, cyn bod ni'n datrys, gadewch ni atgoffa'n gilydd o beth yw y rheol lluoswm. Ac be dwi'n mynd I wneud, dwi'n mynd I ysgrifennu fe. Fel, gadewch ni bach o le fan hyn. Yn hafal I bedol phi. Mewn I alw'r x y pŵer 4 yn I bedol, dyna un ffwythiant efo x yn ddi, a fi fel yr ail un. Ac mwyn differi mewn berthynas ag x, beth sy'n rhaid I ni wneud yw ysgrifennu I bedol I lawr, yna differi phi. Adio, a wneud yr un peth y tro hwn, ond yr cyfeiriad arall. Felly ysgrifennu fi I lawr. Ac yna du dx. Felly dyna beth ni am I defnyddio. Felly, beth dwi'n mynd I wneud, dwi'n mynd nôl i'r top. Newn ni ysgrifennu bod beth sydd gynnon ni fan hyn yn hafal I Ac dyn ni eisiau ddifferu fe, felly mewn perthynas ag x, beth yw dy dx. Felly mae gynnon ni x i'r 4 yn I bedol, felly newn ni ysgrifennu hwnna I lawr, achos beth dwi'n mynd I wneud yw dilyn y patrwm sydd gynnau yn y fan hyn. Felly x i'r 4, ac yna differi fi yn yw ln x. Ac mae differi ln x yn rhoi I mi 1 dros x. Mae'n bwysig bod ni'n cofio'r ffaith fach yna. Yna, wneud yr un peth ond i'r ffordd arall o gwmpas, fyddwn ni'n ysgrifennu fi I lawr, yn yw ln x. Ac yna differi I bedol mewn perthynas ag x. Felly, mae gyda fi, lluosi bach yn fyna, 4x i'r 3. Nawr, gyda'ch fi decluso hwn chydig bach, achos dwi'n cael ei ysgrifennu yn y modd tecluso yn y byd, mae'r term cyntaf fan hyn yn symleiddio I x3, x cubed. Adio, wel ar arferiad I roi'r 4 ar y dechrau. Yna'r x3 cyn cwpla gydag ln x. A be fedrwn ni wneud hefyd, os dyn ni eisiau, yw I ffactorio. Felly be dwi'n mynd I wneud yw tynnu ffeindio lle dwi'n mynd I iwsio, x i'r 3, gan bod hwnna'n ymddangos yn y ddoi derm, beth sy'n dod ar y dechrau ag ar y diwedd, ac ysgrifennu hwnna tu allan. Felly x i'r 3, 1 adio 4 ln x. A dyna ni,
wedi differu beth sydd gennym ni fyna ar y top mewn perthynas ag x. Symud ymlaen nawr i'r ail enghraifft. Differwch y canlynol unwaith eto mewn perthynas ag x. Felly, gadewch ni weld beth sydd gennym ni. Mae gennym ni ffwythiant o x ar dop ffracsiwn ynghyd â ffwythiant o x ar y gwaelod. Felly, pan mae gennym ni sefyllfa fel hyn, beth sy'n rhaid ni ddefnyddio yw rheol y cyniferydd. Mae'n air eitha posh. Rheol y cyniferydd. Nawr, gadewch ni atgoffa'n hunain o beth yw'r rheol yna. Felly, dwi'n disgrifennu unwaith eto ar yr ochr dde yn fan hyn i atgoffa'n hunain. Yn hafal i bedol dros fi ar y gwaelod. Felly, yn yr enghraifft yn fan hyn, fydd yr y pŵer 2x yn cyfateb ar i bedol, ac x sgwar tynnu 1 yn cyfateb i'r fi. Felly, i gyfrifo dy dx, mae rhaid i ni gofio y fformiwla yma. Phi wedi lluosi gyda du dx, tynnu ffwrdd i bedol wedi lluosi gyda dv dx, ac hwnna i gyd wedi cael ei rannu gyda fi wedi sgwario. Nawr, mae'n bwysig bod ni'n cofio hwnna cyn gwybod sy'n ei ddefnyddio. Ond dwi jyst eisiau pwyntio mas. Dyma'r llyfryn fformiwlau. Ac mae fe wedi cael ei ysgrifennu yn y llyfryn fformiwlau yn fan hyn, ond yn gan ddefnyddio f a g yn hytrach nac yw a fi, ac yn hytrach nag ysgrifennu fe fel du dx ac yn y blaen, mae ganddo fe fel f dash. Y dash yn golygu differu. Felly mae hwnna yna fel rhyw fallback, ond yn bersonol bydden ni'n trial i gofio fe. Dyma ni, nôl ar fi'n cywir. Felly, gadewch i ni i wneud yn siŵr bod ni'n gwybod beth i beth. Felly, i bedol, i'r 2x, fi, x wedi sgwario tynnu 1. Felly, gadewch ni ysgrifennu beth yw differiad y ddou yna mewn perthynas ag x. Felly, du dx, differu yw mewn perthynas ag x, 2 i'r 2x. Eisiau cofio'r rheol o gyfer differu pan mae gennym ni'r yn fan hyn. Dwi'n beth sydd yn y pŵer ddim yn newid, a dyn ni'n goffa lluosi fe gyda differiad y pŵer. Ac yna'r fi dv dx, syml neis, 2x, nôl i waith blwyddyn 12. Felly, dwi'n mynd i zoomio fewn chydig bach i wneud siŵr bod fi'n gallu ffitio'r dalen. Ac dwi'n mynd i ddefnyddio y fformiwla sydd yma ar yr dde mwyn cyfrifo dy dx. Ac be dwi'n mynd i nodi yw bod yn hafal i i'r 2x wedi rhannu x wedi sgwario tynnu 1. Felly, dy dx, ysgrifennu fi i lawr, i ddechrau, felly x wedi sgwario tynnu 1, dy dx. Felly, dyn ni'n lluosi hwnna gyda 2 i'r 2x. Tynnu ffwrdd, felly bedol de, felly i'r 2x, yna dv dx. Dv dx yw 2x. A rhannu hwnna gyda fi wedi ei sgwario, felly mae gynnon ni ar y gwaelod yn fan hyn x sgwar tynnu 1 i gyd wedi ei sgwario.
Mae'r mater o symleiddio hwnna gan i'n deud gobeithio fydd y lle gyda fi. Amlwg ddim cweit y tro hwn. Ac be dwi'n mynd i wneud, dwi yn mynd i ysgrifennu'r gwylod yn fan hyn. Dwi'n mynd i ffactorio mas, jyst i ni edrych chydig bach yn dyclusach, y 2 a'r e i'r 2x. Felly fydd gynnon ni erbyn y diwedd 2e i'r 2x. Felly mae gynnon ni yn fan hyn ar ôl yr x gwart tynnu 1. Ac yn yr ail ran mae gynnon ni tynnu x. A dwi'n mynd i adael hwnna yn y fan yna. Felly, newch yn siŵr bod chi'n hyderus yn symud stwff o gwmpas. Mi fedrwn ni hefyd petai ni wir eisiau. Wps, ddim eisiau gwadro hwnna i gyd. Sgrifennu fe fel tynnu x, tynnu 1, fel bod yn y ffurf dyn ni fwyaf, wel, yn gweld fwyaf aml, ond dim rhaid wneud yn y fan yna. Symud ymlaen nawr i'r drydydd enghraifft. Differwch y canlynol mewn perthynas ag x. Felly, unwaith eto, beth dwi'n mynd i wneud, dwi'n mynd i ysgrifennu hwn fel y yn hafal i. Tan x, adio 6x, i'r pŵer hanner. A beth sydd angen i ni ddefnyddio tro hwn yw rheol y gadwyn. A i ddim mewn i sut mae rheol y gadwyn yn gweithio yn y fan yma, dim ond edrych ar ei waddod beth sy'n dod allan ohoni. Felly, dwi eisiau cyfrifo beth yw dy dx. Felly, gyda rheol y gadwyn, fe dyn ni angen wneud pan dyn ni'n differu, ysgrifennu'r pŵer gwreiddiol i lawr, fel lluosi. Yna, union y bracet fel ag ymafe. Felly mae gynnon ni yn fan hyn tan x ydy 6x, ac yna gostwng y pŵer i lawr 1. Hanner tynnu 1, negatif hanner. A nawr mae rhaid i fi differu yr hyn sydd yn y gronfach. Felly, beth sydd fan hyn? Differu hwnna. Tan x, sut ni'n differu hwnna? Wel, mi fedrwch chi naill ai gofio bod differiad tan x yn sec sgwar x, neu mi fedrwch chi fod yn ymwybodol beth sy'n y llyfryn fformiwlau eto. Dyma ni ar y tudalen differiad, differu tan x yn rhoi sec sgwar x. Felly mae hwnna yn fyna fel rhyw fallback bach os nag i chi'n cofio. Fydde hawl gynnwch chi gael hwnna mewn arholiad. Ac yna, differu plus 6x, felly jyst adio 6. A beth ni eisiau gwneud hwnna i edrych chydig bach yn daclusach, be fyddwn ni'n medru wneud ar y top ysgrifennu sec sgwar x adio 6. Wedi rhannu gyda, mae'r 2 gynnon ni yn fyna, a wedyn mae gynnon ni'r negatif hanner yn fan hyn. Oherwydd hynny, dyn ni'n medru ysgrifennu ar y gwaelod oherwydd y negatif, hanner yn cyfateb i ailustradd, tan x adio 6x. Sgwrio bod yna matio'n atebion ni? Yndi, gwych. Felly, dyna ni, enghraifft o rheol y gadwyn. A dyn ni'n gweld hwnna'n aml pan dyn ni'n gweld yr index yn cael ei weithredu ar draws cronfach efo nifer o bethau ynddo fe. Nawr, cyn bod ni'n symud ymlaen i'r enghraifft nesaf ar differu ymlyg os dwi'n cofio'n gywir. Sai nôl un sleid. Pan o'n i'n edrych ar rheol y cyniferydd. Wel, rhaid fi fod yn onest,
ddim fel un fydden ni'n wneud yn bersonol. Yn bersonol, be fydden ni wedi wneud, fydde ail ysgrifennu beth sydd ar y top, fel i'r 2x, x sgwar tynnu 1, negatif 1, ac yna rheol lluoswm, a gellir rheol y gadwyn cyfuno rheina. Bydde hwnna wedi arbed cofio'r hafaliad yn y fan hyn, ond chwaith bersonol yw hwnna, ac os mae fel hyn dych chi'n arfer I gwneud, sticiwch gyda hynny, ond croeso chi wirio bod y ffordd o'n ni newydd ddisgrifio'n gweithio hefyd. Symudwn ni mlaen nawr i'r enghraifft olaf ar differi, differi ymlyg. Sip o'r coffi. Mae ffwythiant wedi ddiffinio'n ymlyg, implicitly, gan 3y a dio 4x wedi sgwario tynnu 5x cubed tynnu yn hafel I 7. Darganfyddwch dy x yn hermau x ac y. Dyna beth ni eisiau gwneud, dyn ni eisiau canfod dy x. Ond mae'r ffwythiant wedi cael ei nodi yn hermau y ac x y tro hwn. Felly dwi'n cweit mor straightforward. Felly gadewch ni atgoffa'n hunain sut mae differi'n ymlyg ag beth dwi'n gwneud? Dwi'n mynd I uwcholeuo fatha rhyw packages bach gwahanol yn fan hyn. 3. 4x gyda ni fyna. Gyda ni ffwythiant bach arall fyna efo y wedi sgwario. Tynnu ffwrdd. Pa liw dwi heb iwsio dwedwch, eisiau binc. 5x cubed. A hwnnw'n haflu 7. Felly, mwyn canfod dy dx, mae rhaid ni wneud nifer o gamau bach. Rhaid ni ddifferi, chmo beth, na I uwcholeuo'r un ola hefyd, y 7 yn fyna. Bob un o'r packages yn fan hyn mewn perthynas ag x. Gawn ni gychwyn gyda'r 3y. A dwi'n mynd i'n bach neis I gychwyn, oherwydd nid x sydd gyda ni, ond y. A pan dyn ni'n edrych ar yr packages bach yma nawr sydd gydag y yno fe, mwyn differi hwnna, beth sy'n rhaid I ni I wneud yw hyn. Differi y melyn mewn perthynas ag y, felly differi 3y mewn perthynas ag y, hynny yw 3, ac yna ysgrifennu lluosi dy dx. Mae hwnna oherwydd taw y sydd gyda ni. Pam hynny? Wel, allwn ni nodi'n gyflym, ewn ni ar y gwaelod, dyn ni eisiau differi 3y mewn perthynas ag x. Dyna'n gôl ni, dyna beth ni eisiau wneud. Ac dyn ni'n mynd I ddefnyddio rheol y gadwyn eto. A dyma beth sydd tu ôl y rheol hyn. Dwi'n mynd I ail-ysgrifennu hwn fel dy 3y dx. Yna dwi'n rhoi dy yn fyna a dy yn y fan yna. Felly, ffynwch chi sylweddoli bod yr 3 sydd gyda I yn y fan hyn yn cyfateb I ddifferiad 3y mewn perthynas ag y ac yna lluosi fe gyda dy dx. Dyna ni. Dyna gyflwyniad byr I pam. Felly gadewch ni gario ymlaen. Bu'n sylweddoli nesaf bod gynnon ni ddoi package yn styc yn ei gilydd. Felly mae rhaid ni ddefnyddio y rheol lluoswm. Ysgrifennu un differi'r llall, wedyn ni fel arall rownd. Felly gadewch ni wneud hynny. Ag be newn ni? Newn ni ysgrifennu 4x I ddechrau, ac yna differi yr y wedi sgwario. Felly, mae hwnna'n mynd I roi I ni. Dyn ni'n differi y wedi sgwario mewn perthynas ag y. 2y. Lluosi gyda dy dx. Yr un meddylfryd a beth oedd gynnon ni fan hyn ar y gwaelod. Nawr, fel arall rownd, dyn ni'n differi'r 4x mewn perthynas ag x, wel mae hwn yn tipyn bach neisach y tro hwn, felly mae hwnna'n rhoi 4 I fi, ac ysgrifennu'r ail un, felly y wedi sgwario. Felly ni feddwl am hwnna fel yw
a fi. Cario mlaen. Tynnu 5x cubed. Wel, mae hwnna'n tipyn neisiach. Fan hyn, dyn ni mewn termau x yn barod. Differi hwnna mewn perthynas ag x, felly mae gennym ni tynnu 15 x sgwar, pwer yn gwmpo 1, ac yna differi'r 7 yn haflu 0. Felly, tipyn isach tra bod ni'n mynd yn y blaenau. Felly, mae rhaid ni aildrefnu hwn i gael dy dx ar ben ei hunan. Felly, popeth sydd gyda dy dx ar un ochr, popeth arall ar yr ochr arall. Dyna fel fydd hi'n mynd. Felly, gadewch i ni wneud hynny. Mae dy dx gyda fi'n fan hyn, mae hwnna'n aros yn fan hyn, ac yn y term yna, ddim yn fan hyn, dwi eisiau symud hwnna, a dwi eisiau symud hwnna. Felly, ddim yn arfer da, dwi'n di symud yn arwydd yn hafal i'r canol yn fan hyn. Dwi'n licio cadw nhw o dan ei gilydd fel arfer. Felly, ar yr ochr dde, bydd gyda fi 15x sgwar, tynnu 4y wedi sgwario. Ac ar yr ochr chwith, be na i wneud i arbed chydig o amser, gewn ni ffactorio'r dy dx allan. Felly mae gyda fi ar ôl yn fan hyn, 3 adio 4 + 2 yw 8xy. A'n swyddoli mod i methu sgwennu mewn llinell syth. Felly gen i fynd o hwn i fyny. I fyna. Dwi'n mynd dy dx ar ben ei hunan. Felly be dwi'n mynd i wneud, dwi'n mynd i rannu trwyddo gyda 3 adio 8xy. Yn mewn geiriau eraill, cael ei dwi'n iwsio, dwi'n iwsio oren. Symud hwnna ac eithaf fynd i lawr i'r gwaelod. Felly, dy dx yn hafal i 15x wedi sgwario tynnu 4y sgwar hefyd. Wedi rhannu gyda 3 adio 8xy. Ia, gwych mae hwnna'n matcho. Eisiau gwirio, achos fel ni'n deud o'r blaen, mae mor rhwydd neu camgymeriad gyda stwff fel hyn. Felly, os chi'n gweld bod fi'n neud un, gadewch fi wybod. A dyna ni am y differi. Felly, dyna ni hanner ffordd. Felly, gewn ni edrych ar chydig o enghreifftiau integri. Ac gewn ni edrych ar y 2 enghraifft yma, dwi'n credu, gan bod yna rhyw chwarter awr fach gyda ni ar ôl. Dyna ni eisiau integri'r un cyntaf, yr ail, a'r trydydd un. Ac fel ydych chi'n gweld, maen nhw'n edrych fel mynegiannau reit wahanol. Felly, gewn ni ddechrau ar y cyntaf. Na'r ffordd dwi'n ddiddol o gofio hwn yw mae integri yw'r gwrthwyneb i differi. Felly, bod chi'n mynd rownd mewn cylch, chi'n gwybod pa ffordd yw glocwedd, differi yn mynd un ffordd, a wedyn ni'n mynd nôl i integri. Felly mae hwn yn rhywbeth sy'n greiddiol i rhaid i chi fod yn ymwybodol ac yn gyfforddus ni defnyddio. Nawr, dyn ni eisiau integri 2 derm. E i'r 3x adio 6 sy'n 3x dx. Mae'n perthynas ag x eto. Felly, dwi eisiau integri rheina wel, yn annibynnol. Dwi eisiau integri'r e i'r 3x ac yna'r 6 sy'n 3x. Felly, gewn ni gychwyn gyda'r e i'r 3x. Ni hwn i gychwyn. Ac mae'n ddiffiniad sy'n cael ei roed yn aml iawn, ond eisiau bod chi'n ymwybodol ohono fe. I integri e kx, k yn rif, gallai fod lythyren arall hefyd, cofiwch. Yn yr enghraifft yma, mae'n cyfateb â 3. dx yma'n fyna. Mae hwnna'n rhoi i fi 1 dros k e i'r kx. A di cysoni ni fod yn pedantig a fod yn hollol gywir. Felly, yn yr achos yma, be fyddwn ni'n gorfod wneud, fydde 1 dros 3 e i'r 3x. Dyw'r index ar top ddim di newid. Fyddwch chi'n naill yn gallu meddwl am hynny, neu meddyliwch amdano fel y gwrthwyneb i'r differi. I'r differi, wel, be fydden ni wedi wneud? Fydden ni wedi gadw y top yr un peth, a fydden ni wedi lluosi gyda'r differiad, felly lluosi gyda 3. Gan bod ni'n gadw y top yr un peth,
lle lluosi gyda 3, fyddwn ni'n rhannu gyda 3. Dyna fe, rhannu gyda 3. Ac i wirio bod chi'n gywir, pam newch chi ddifferu hwnna yn ôl? A gwirio bod ni'n mynd yn ôl i e i 3x. Symud ymlaen nawr i'r ail ran, felly'r 6 adio sin 3x. Ac eisiau bod yn wyliadwrus fan hyn oherwydd bod gynnon ni y ffwythiant trigonometreg a sin. Felly mae rhaid ni fod yn ofalus bod ni'n cael yr arwydd yn gywir. Ac os unrhyw gwestiwn fel hyn, i wneud yn siŵr mod i'n hapus, be dwi'n wneud yw hyn. Symud y mwy o'r chwyth o bod digon le gynnau. A gen i newid ei liw arall yn lle bod fi'n cymysgu. Y yn hafel i cos x. Os dwi'n differu cos x, mae'n hafel i negatif sin x. Hwna'n rhywbeth sydd angen cofio. Y yn hafel i sin x. dy dx yn dod mas fel cos x. Differu mynd fel hyn. Integri yn mynd i'r cyfeiriad arall. Ac mae rhaid ni wirio beth sy'n digwydd i'r arwydd. Yn fan hyn, mae gyda ni'r sin 3x. Sin, neu plus 6 sin 3x. Nawr, os dwi yn integri negatif sin x, dwi'n mynd yn ôl i cos x. Mae'r arwydd wedi newid. Mae wedi newid o'r negatif i positif. A fel yna dwi'n cofio pa i ysgrifennu lawr. Felly gan bod e wedi newid, yn yr achos hwn, ysgrifennu tynnu lawr. Ac hefyd, allwch chi'n ella feddwl amdano fe fel y gwrthwyneb eto, neu ffaith i gofio integri sin kx yn hafel i negatif 1 dros k cos kx. Dych chi'n gweld y k yn fyna yn cael ei rannu, felly be fydd rhaid i fi wneud yn fan hyn, fydde 6 rhannu gyda 3 yn y fan hyn. Felly, 6 rhannu gyda 3 yw 2. Mae'r sin yn newid i, wel, yr positif sin yn newid i negatif cos x, negatif fewn yn barod gyda fi, cos 3x. Ac ewn ni adio y cysonyn c ar y diwedd. Rhag gofn fod yna rhywbeth fyna yn cuddio. Nawr, dwi eisiau dangos un gwefan sydyn i chi. Wolfram Alpha wedi defnyddio tipyn o hwn ar hyd y blynydde, a mae fe'n gret i wirio atebion. Enghraifft, os dwi eisiau integri, ac dwi'n mynd i roed e pŵer 3x, a wedi slafu hwnna'n hollol wrong. Dyna ni, e i'r 3x rhannu 3. E i'r 3x rhannu 3. Ffordd gret i chi checio. Felly os nag oes modd gynnwch chi gael atebion gen eich athrawon chi, ffordd gyflym iawn i wirio bod chi ar y trywydd cywir. Chi'n gwneud yr un beth gyda'r sin hefyd os ydych chi moyn, chi'n rhoi y cwestiwn cyfan i fewn. Mae'n syndod beth mae gwefannau fel yna yn gallu gwneud. Felly Wolfram Alpha yw hwnna dwi'n ei ddefnyddio. Symud ymlaen nawr, yr enghraifft yn fan hyn. Darganfyddwch, integri, 6, x sgwar plus sin x yw'r pŵer 5, 2x plus cos x, dx. Mae hwnna'n, petai ni'n gweld hwnna, fydden ni'n meddwl, be yn y byd sydd wedi digwydd yn fan hyn? Dwi'n cofio cael yn ysgu sy'n mae integri rhywbeth fel yna. Ond beth sy'n bwysig i ni gofio yw mai integri yw'r ffordd arall rownd i differu. Ac gynnu chi bach o waith. Be wnawn ni sylweddoli
bod y 6 yn fyna, 1 yn llai na'r pŵer. Beth sydd yn y gronfach yn fan hyn, dyna beth yw differiad tu fewn y gronfach yn fyna. Felly, allwn ni ddefnyddio chydig bach o waith detectif i ryw raddau i weld, mae hwnna mewn ffurf sy'n eitha cofiadwy. Pa rheol yw hwnna? Wel, rheol y gadwyn. Oherwydd, byddai integru rhywbeth fel yna. Gan ni feddwl rheol y gadwyn yn fynd i'r cyfeiriad arall. A gan ni godi'r 5 yna i fyny i 6. Gefniadu'r cyfl cysonyn hefyd. Dach chi'n gweld? Gweithio am yn ôl. Nawr, be nawn ni ddifferu hwn i wirio bod ni'n mynd i'r cyfeiriad cywir. Bydd y 6 yn mynd ar y dechrau, fydde hwnna'n cwmpo lawr i 5, a differu'r hyn sydd yn y cronfach ar y 2x, a dio cos x. Ffordd gret i checio. Felly, os chi'n cael rhywbeth sy'n edrych chydig bach yn rhyfedd, stop yn funud. A chydig o waith detectif i feddwl, beth sy'n debyg? Lle mae link yn rhywle? Dyna beth yw e'n fan hyn. Felly, byddwch yn wyliadwrus o enghreifftiau o'r fath. Ag, newn ni un bach olaf. Darganfyddwch, neu newn ni gychwyn e be bynnag, gen i weld os newn ni gwblau. Darganfyddwch, integru, 1 dros x wedi sgwario, lluosi gydag ln x dx. Ag, y tro hwn, fe wnaewch chi sylweddoli bod gynnon ni dwy ffwythiad. 1 dros x wedi sgwario, wedi lluosi gydag ln x. Am rhannu integru. Nawr mae hwn yn enghraifft o integru fesul rhan. Integration by parts. Ag mae'n hafaliad ar ei chyferu. Gyda fi fyna ar waelod y sgrin. Unwaith eto, siŵr bod chi'n ymwybodol o hyn, mae'r hafaliad yn cael ei roed yn y llyfryn fformiwlau. Felly, yn y rhan integru. Dyna ni fyna ar y gwaelod. Felly, os nag chi'n cofio hi neu bod chi eisiau checio hi, mae hi yna ar eich cyfer chi. Felly, yn fan hyn, 2 ffwythiant. Ac dyn ni'n gorfod galw un ohonyn nhw'n i bedol ac un ohonyn nhw yn dvdx. Nawr mae rhaid i bennu pa un yw pa un. A dyma sy'n bwysig. Os ydych chi'n gweld ln x fel un ohonyn nhw, mae rhaid i'r ln x gyfateb ar i bedol. Mae rhaid i'r llall i gyfateb a dvdx. Llwch chi drio nhw fel arall ac wnewch chi fwrw wal yn eitha cyflym tra bod chi'n mynd trwy gwestiwn. Felly, os ydych chi'n gweld yr ln x yn fyna, dyna'r i bedol. Y llall yw'r dvdx. Felly, gewn ni ddefnyddio hwn mwyn cyfrifo'r integryn, ond beth sy'n rhaid ni wneud yw gweithio mas beth yw fi dvdx ydy dx. Gadewch ni wneud hynny. I bedol yw'n ln x. dx, neu differu i bedol, mae berthynas ag x. 1 dros x. Byddai'n ei sgwennu fi ar y top, a dvdx yn fan hyn. dvdx gyda ni yw x i'r negatif 2, jyst wedi arall newid hwnna de. Ac i fynd yn ôl i fi, o'n i'n integru lawr, differu mynd lawr, integru mynd i fyny, integru hwnna yn rhoi negatif x i'r meinus 1. Felly, codi'r pŵer ac yna rhannu. Codi'r pŵer yn mynd lan i negatif 1, rhannu gyda negatif 1, jyst rhoi'r arwydd negatif yn fyna. Felly,
gadewch i ni am newid rhain i mewn i'r fformiwla yn y fan yma. Felly, dwi yn mynd i zoomio fewn chydig bach i drial ffitio popeth i fewn. Felly, integri. 1 dros x sgwar ln x dx. Be mae hwnna'n hafal i? Wel, yw lluosi gyda fi i ddechrau. Yw ln x lluosi gyda negatif x i'r negatif 1. Gwneud ni sgrifennu hwnna lawr. Felly, ln x, a mae hwnna wedi lluosi gyda minus x i'r negatif 1. Byta mwy amser gyda fydden ni wedi ysgrifennu'r hafaliad i gyd i lawr. Arfer dda mewn prawf neu mewn arholiad, yn fwynig i helpu chi edrych nôl ymlaen, mae'n arafu chi lawr hefyd. Felly, dangoswch yr holl gamau bryd hynny. A'r rhan ola, tynnu ffwrdd fi du dx. Tynnu ffwrdd integri fi du dx. Felly mae gyda ni fi, negatif x, negatif 1, a du dx yw 1 dros x. Cymysgu'n arwyddion indexig ffacsiynau fyna, ddim yr arfer orau yn y byd, ond dyna ni. Felly gen i wedi cluso hwn chydig bach, y negatif allan, ln x, a symud yr x yn ar gwylod. Tynnu ffwrdd, integri. Nawr, gewn ni weld beth sydd gennym ni fan hyn. Beth allan ni wedi dacluso? Wel, mae gennym ni arwydd negatif tu allan, wel, tynnu tu allan negatif tu fewn, felly mae hwn yn mynd i newid i plus. Mae gennym ni, mae hwnna'n cyfateb 1 dros x hefyd, felly 1 dros x wedi sgwario, neu x i'r negatif 2. O, gen i'r dx mae fyna hefyd, yw wastad yn hofio hwnna. Yn hafal i, yn fan hyn, negatif ln x rhannu gydag x, ag integri hwn yn fan hyn, felly fel ni'n deud, codi'r pwerau wedyn ni rhannu, felly mae hwnna'n rhoi negatif x. Wel, tynnu ffwrdd x i'r negatif 1. Ond beth allwn ni'n neud, yn lle hynny, dwi'n mynd i ysgrifennu 1 dros x yn fyna. Plus cysonyn. Mi fedre ni os ni eisiau i ffactorio yr 1 dros x allan, felly fydde hwnna, os ni wasgu fe fan hyn yn gyflym, 1 dros x tu allan, felly mae gyda fi wedyn, beth, neu tynnu'r negatif allan hefyd, ln x adio 1 plus c, ond eto, os dim wir rhaid, ffordd bach dy glusach o sgwennu fe dyna i gyd. Ond i fyny i chi. A dyna ni. Felly ni hoffi bwysleisio hefyd, newch yn siŵr bod chi'n gwybod sut mae integri drwy am newid. Mae rhaid chi wybod hefyd sut mae canfod be dyn ni yn mynd i iwsio i wneud yr am newid. Mae hynna'n holl bwysig. Ag jyst i amlygu, hwnna chyfan, dwi'n mynd i felly yn trialdaethau bod hi'n 10 munud wedi 5. Cofiwch fod gynnwch chi yr opsiwn integri o fewn eich cyfrifiannell chi. Peidiwch neud e i gael yr ateb dyna ni, os oes gynnon ni'r terfannau, ond iwsiwch e i wirio. Mae fe'n arf bwerus iawn, a mae'r un peth yn wir gyda'r differi. Ond mae'r differi mond yn digwydd pan dyn ni'n gwybod gwerth ar gyfer x ar bwynt penodol. Felly, beth ni'n cael cwestiwn fel hyn, byddwn ni'n gallu rhoi hwn i fewn i gyfrifiannell i wirio yr ateb yn unig. Cofiwch yn yr un yna, dwi'n credu bod eisiau rhoi gyfrifiannell i radian hefyd. A dyna ni, mae hwnna'n cloi y sesiwn ar atgyfnethu chydig bach o differi ac integri. Diolch yn fawr iawn i chi.